Wel, dyma fi yn sefyll ar dir Ngwesty'r Tyrrau, nepell o Abertawe, ar lan y môr ac mewn heulwen bendigedig. A'r reswm wi yma, fel yn siŵr gallwch chi ddyfalu, yw i estyn gwahoddiad gwresog iawn i chi gyd ar ran cyfundeb Gorllewin Morgannwg i'r Undeb y flwyddyn nesaf. I ni newydd fod yn dathlu steddfod dir a môr fan hyn, wel gallai hwn fod yn undeb y môr a'r mynydd falle, achos mae pob math o odidogrwydd yma yn yr ardal hon yma i Abertawe. Bydd y cyfarfodydd yn cael ei cynnal ym mis Mehefin fel eleni ac eto fel eleni o'r dydd Mercher tan y dydd Gwener, y 4 ar 20 i'r 6 ar 20. Mae cyfleusterau heb ei ail yma yn y gwesty, felly bydd cyfle i ymlacio a chymdeithasu yn ogystal â holl weithgareddau arferol yr Undeb. Ni'n gobeithio'n fawr byddwch chi'n gweld eich ffordd yn glir i dderbyn y gwahoddiad a dod ato ni i'r Undeb yma yng Ngorllewin Morgannwg y flwyddyn nesaf. Croeso cynnes iawn i chi.